Marhay na aldaw na Sabado po sa Indugabos. Mga nagdadalan sa Facebook Live. Siring man sa mga naghihinanyog, welcome sa programang Abogado Juan at your service. Serbisyo publiko sa mga nangangaipuhan, mga naagrabyado, inabuso, binayaan, mga gubot na transaksyon, chismis o mga utang, gabusiyan tutok karon, ihabot mo lang kay Abogado Juan. Marhay na aldaw po sa Indugabos. Aldaw na naman po ni Sabado. Kaya iribanan po kita dito sa tuyang programa. Dito po sa Home Radio Naga, asin sa OKFM. First time, first Saturday of the month of December na duwang istasyon po sabay simulcast ang sa tuyang programang Abogado Juan at your service. Siyempre po, panduwang episode na ini. Panduwang Sabado na igo po kitang kaibanan na partner dito po sa programa. Mayong iba, si Ate May. Maray na aga sa imo, Ate May. Good morning, matabi sa imo, Abogado Juan. Pwede ko na bang sabihin na Merry Christmas? Siyempre, medyo nga ni malipot-lipot hindi sa location ta. Tawa ka dyan, tabi, Abogado Juan. So, Merry Christmas! Diyos marahay na aldaw ning Sabado po sa story pong mga parahinan nyo sa Home Radio, sagod po sa 97.5 Bangon OKFM. Siyempre, dito man po lilingawan ito sa tuyong mga followers and mga nagdadalan po sa FB Live, as in mga nagsusubaybay po sa tuyong Facebook page. At Hello everyone. Sa tayo pong Abogado Juan at your service. Pag kung di pa ninda nalalike, i-like na po nindo para po kung ka mga kahaputan, pag abot po sa mga legal matters, pwede po kamong mag-message duman. So, and of course, i-follow man nila ang sa tuyang page, Abogado Juan, sa Facebook, as in mag-subscribe sa Abogado Juan YouTube channel. Okay. So, panduwang Sabado na, Ate May, na magkaibanan kita dito sa programang ini. So, how was your first Saturday with me dito sa programa? Araw mo, Abogado Juan, sobrang maugmahon sa pagmati ang feedback katong mga nagdadaralan sa mga nagdadarang sa tuya sa radyo, as in sa Facebook. Kasi dakulo na tulos ng mga kahaputan eh. So, excited na silang maghapot. Ate May, paano araw gani? Ate May, pakihapot man daw kay Abogado Juan. Paano dapat pala pig-record mo, ano? Yung nga, kasi may katang mga listahan ka mga questions. So, di po ka mo mag-edit kasi gabos po iyan, pupurbaran ming basahon as in tatawan taning kasimbagan, syempre, ni Abogado Juan. Digdi po kayo sa programang Abogado Juan at your service. Bako lang itong mga nag-aarap po sa toya, digdi sa radyo, nag-message sa Facebook. Kundi itong sa inbox, medyo gulpiano. Itong day na hiling kang general public. Tama. Dahil sinda nag-ano duman sa kundi nagpa-private message sinda. Private message sa inbox. Correct. Na talagang pigihingo wataman na masimbagan. Daw nga ni halipot. Basta itong sa indang mga kahaputan, itong mga bagay-bagay na nalalabuan sinda, o kaya sa mga sitwasyon na kung sa kaipuanin da ang legal opinion, yaon po kita dyan. Ang lala ng mata ko! Kaya ako makita! Ang labo ng mga mata mo. Malabo ba ang iyong mata? Nahihirapan ka bang magbasa? Ang solusyon? Mariano Optical. Meron silang computerized and comprehensive eye examination, branded yet affordable frames, full ultraviolet protection in clear lenses, at contact lens center. All day, every day with Zeiss lenses. Mariano Optical, located at the ground floor, Libes Building, J. Hernandez Avenue, Naga City, with Rinconada Branch at number 79, Goleta Building, San Juan, Nabua, Camarines Sur, near BDO. You may call Mariano Optical, Naga Branch at 0950-575-4465 or Nabua Branch at 0939-371-7065. Nakahanda si Dr. Marites Mariano Castro at si Dr. Mariel Mariano Castro para tugunan ang inyong pangangailangan. Mariano Optical, serving Bicolano since 1978. Mariano Optical, your vision and eye care specialist. For your hungry tummy, come to McDonald's. Drive-thru at McDonald's Magsaysay or dine-in at McDonald's SM City Naga. McDonald's, love mo, love ko to. Love
Want to be assured that your tires are always roadworthy? JB Hard Tire Supply has what you need. All brand tires and mag wheels, all brand lift kit, bumper, roll bar, and more. They also have Modellite battery. Their services include wheel alignment, change oil, and vulcanizing. Visit JB Hard Tire Supply at Panganiban Drive, Naga City, and Diversion Road, Dayat, Camarines Norte, or Kobe Ryan Custom Wheel Center at Win-Win Realty, Rojas Avenue, Naga City. Don't compromise your safety on the road. Get your car checked now by JB Hard Tire Supply and Kobe Ryan Custom Wheel Center. Abogado Juan at your service. So ngunyan, excited ako, Abogado Juan, kasi ito yung magiging topic ngunyan na Sabado, sabi mo nga ni, first Saturday kang December. So duwang radio stations na nakatanagalagaw sa home radio, sagkod sa OKFM. So this time, Pasalamatan ta ang Yes. management kang duwang radio stations for accepting us Yes po. na maging parte kan sa indang sa indang pamilya. so- Home radio and OKFM Naga. Na ka naman, na biktima ka naman ng chismis. chismis. Yan o. Ano mo kaya baga, grabing marinig di sa sa Pilipinas, pero uso maray ang chismisan. Artista ka o dae. May masasabi sa iyo ang tao. Or maski anong gibuhon mo, ordinaryo ka. Sabi nga ni Kayan sa memes, nakulong ako nahihiling tabi, Abogado Juan sa Facebook, maski nagbabagyo, maski kung anong okasyon, dahil talaga mawawara ang mga chismosa sa lugar. Kaya ikaw kitang mga lay, nagbabawal ka yan. In fact, kung nagigirumduman mo, Ate May, may sarong barangay duman sa Baguio. As in, sarong barangay man sa Pangasinan, na nagpasarsinda, ngunyan lang, last year, 2019, nin anti-chismis ordinance. Talagang pigbawal, yan, pagpaparachirismisan, kung sinsay na mga pagtitiripon-tipon kan mga tao. Iyan baga talaga nakakaraot sa komunidad, nakakaraot sa pamilya, sa iribanan ni mga magbarangkada. And nagkukos yan kang iriwal. Maski sa correct. pamilya, sa mga magbabarkada, sa mga mag-aragom, yun ang nagiging kosin kang iriwal. So, Kung minsan pati baga, ralabaw man, ito, iba nagchichismis, sinadawag niya, iba man, tapos si pigi-istorya niya sa iba, iba man. Ikaw pati bagang igwang sarong tao, alibawa nga, uy, nga, Ate May, Ayo. araw nga yung araw nga kani. Pero di nga ipagsabihin na. Tapos ikaw man, Sabihin naman doon. tapos sasabihin mo man, di man, duman sa sasabihan mo, na di man pagsabihin sa iba. Correct, oo. So ano mangyari kayo? Kapos na nakakaaral. Kapos na nakakaaral. Paano mandayan? So what's very interesting and exciting about chismis? Correct. Nangyayari kasi Sabi daw, talaga. mga kababaihan, nahilig sa chismis. Di man. Diyan kita Pati ka rin mga lalaki. Diyan kita matibati ang mga pag sinabi mong, babae Director mo yan. Ernst. So yan po ang magiging tango niya na episode niya na sa programa ta. Excited ako. I'm sure sa to yung mga nag-aabang sa radyo and sa Facebook Live, excited man sa to yung topic niya. Ninhuli po, ang pangaran, ang honor, ang reputasyon kan tao, importante. Iyan po, pupunanta sa segun sa Latin sa pagbuelta kan Abogado Juan at your service. Ang Abogado Juan at your service. Hatod sa Indo ka Northern Quest, Canadian Immigration Services and Filipino-Canadian Immigration Lawyer, Attorney Earl Francis Urino Dacara, Super Phoenix LPG, Standard Insurance, and Home-Baked by Farah. For your car, home, motorcycle, truck, and other non-life insurance needs, choose Standard Insurance. Standard Insurance is one of the leading non-life insurance companies in the country today, serving the insurance needs of the Filipino for more than 60 years now.
Call us at 054-472-4090 or at 472-7891 or at mobile numbers 0917-800-7357 or 0977-720-0920 or visit us at the 4th floor of the DECA Corporate Center, Panganiban Drive, Barangay Tinago, Naga City, or send us a message to our Facebook page, Standard Insurance Naga Branch. Good news! Phoenix Super LPG is now open for business at the newly constructed market stalls along Calawag San Felipe Road near Karangahan and Clupa. Tatak Super! Tatak Phoenix! Managed by Gasmate Factor Corporation. Abogado Juan at your service. Segun sa Latin. Welcome po kita mga tugang sa tuyong programa ng Abogado Juan at your service. And sa mga oras na po ngunyan, duman po kita sa tuyang segment na Sigun sa Latin Maxine. Abogado Juan, ano po ang sa tuyang Sigun sa Latin? Sigun sa Latin, according to Latin Maxim, nakasurat, nakasurat na kitang Latin Maxim na sacrum nomen ones. One's name is sacred. Sagrado po ang pangaran kan tao. Because one's name gives an individuality. The name gives an identity to one person. Halimbawa, sa harong na nabaga ngayon, ang apuno mo nga ang ido, whitey. Madulok siya, oo. Bako itong na ido, blacky baga to, Pero once the name is already attached to your person, they dapat yan pagbasang-basangon. They dapat pagchismisan ang mga pangalan mo. Ikaw. Oo. Di man pwede, ito ngayang naka-brown, si Ate May ngayang, arong ngayang kaya ni. So, pigpapangaranan ka talaga. They pwedeng gibuon yan. That is against the law. That is against morality. And of course, it is not acceptable to society. Di siya acceptable sa sosyedad. Yan, sige, chirismis. Mayo ibang magirinibo. Sige sa ng pangraot ng ibang tao. O kaya, very wild ang imagination, kung anong naiisip. Manood sa ibang tao. O kaya, malisyoso baga. O malisyosa. Grabe, mas sa mga actions kang iba, garon nagko-conclude na sila. So, barita kung ngayon, arog yan arog kayan. So, iyan po, that can make a person liable under the law. By the way, incidentally, Ate May, sinhali ang sa iyong pangaran. Ang pangalan ko talaga, Abogado Juan, may Ann pa ako. May, ang spelling kang May ko, M-E-Y, kasi hali siya sa papa ko, Maynardo. So, ang Ann ko naman, Anita. So, pinagsugpo ninda ito, Abogado Juan. Ang Anita sa inhali? Ann, may May, Ann pa ako, oo. Ann. Ikaw ang ginikanan na Anita, ninuno mo? Si mama ko. Si mama ko ang Anita. So, imagine mo yun, pinagsakitan kang magurang mo, tapos, rarauton sana. Ako man, ang pangalan ko baga Jan, kaya nga baga Juan, Abogado Juan. Pero araw mo may na kansalit pa ako, abo kong Juan. Siguro colonial mentality. Oo. Garo na susuya ako pag Juan. Pero yan lugod, gustuhon mo na. In fact, kung minsan yan ako sa ibang lugar, ang apudas ako, Abogado Juan. Bako na ito talagang Jan. Oo. Ako kaya namundag June 24. Aram mo ang June 24. June 24. Kapistahan niya. Kung di ako napapasala, Saint San Juan, itong nagbabarasaan, tama ba? Ayun, nagbabarasaan. San Juan Bautista. Bautista. So, baptism is always associated with water. Itong piglulublub baga ang payo, para mabunyagan sa Kristyanismo o kung saan man na kung specific religious denomination. Si husband ko po, John, ang pangalan. Sa baptismal certificate, ang pangalan ko John Joseph. Oh. Pero sa birth certificate, John lang. John lang ang nakalaan.
Mayong lang ha, dyan. Diyan. Nakuha ako doon ni Abogado Juan ah. Okay, so balik kita sa Latin maxim Okay, niyan, okay. Sacrum nomen ones. One's name is sacred. Kaya, igwa kitang mga leyes na talagang ipigbabawal, iyan pagbasang-basang sa pangalan ng ibang tao. Sa mga kaditnan, sa mga tuyaw, o kaya sa mga chismis, mga istorya, barbarita na nakakaraot kan reputasyon, kan honor, kan integridad, o maging kan business, kan trabaho, kan posisyon, kan sarong tao. So, igwa kitang manlain-lain na mga krimen, na pwedeng sakop ang anuman na panraraot kan sarong tao sa iba sa paagi nin spoken words. Tang libel kay baga, pagkaintindita, written, or oral. Pag oral, ang libelous accusations laban sa iba, iyan po ang apod kayan, slander. O kaya, oral defamation. So, saro na yan. Tapos, igwa makitang pigaapod na incriminatory machinations. Incriminatory machinations. So, duman sa oral defamation, kaya nga ni pigapod siyang oral, verbal, baka written. Defamation, defame. Fame, defame. So, pig memenos. Pigmemenos, supa. Ang integridad kang sarong pangalan, kan sarong tao, na ang pangalan niya nga associated sa iyang persona. So, iyan, oral defamation. Itong pigabot ng incriminatory machinations, iyon man niya ito bagang pagsahot, kumbaga sa Bicol, pagsahot ng kararatan, o kaya guilt. Kaya nga ni incriminatory, ang root word kayan, ang pinagikanan kang incriminatory is incriminate. Ang pinagikanan kang incriminate, crime. Kasalan. Kararatan. Guilt. Ito bagang may ginibo kang sala. Ang apod kayan, incrimination. Kaya iwa kitang pigapod na I invoke my right against self-incrimination. So, base po sa tuyang Constitution, pwedeng pirito ng sarong tao na patugaon o kaya pirito na magtaram na ang tataramon niya, ma-i-incriminate siya. Kumbaga, magigilty siya. So, na ma-impute sa iyang sadiri, ni sarong guilt feeling associated with a particular crime or an offense which is prohibited and penalized by law. So, iyo po yan ang pigaapod na incriminatory machinations. Kumbaga, mga gibo-gibo na mga pangsasahot sa iba. So, iyan po sa paaginin spoken words, oral. Okay, opo. So, ito ba oral defamation, iman incriminatory machinations, duwang klase yan. Intriguing against honor, as in itong ma-impute kaning krimen, imputation of a crime sa sarong tao. Na iningaya, paragadan. Nadain niya maginibo. Nadain niya maginibo. Makaman, O kaya mayo man siyang kasigurahan. Oo. Ah, Nagsahot ka sana. nagsahot ka sana. Oo. So, kaya ang apod kayan, incrimination. Pag-i-incriminate mo. Sa paggibo mo kaya na pagsahot sa iba, publicly na sinasabi mo sa iba, pinapasupog mo to, na dahil nag-aaram-aram. Correct. Pag maaraman niya to, pwede kang kasuhan ni duwang klaseng, o saro sa duwang klaseng incriminatory machinations. Pero ang detalye kayan,
ara adyanta. Ayun. SD karon. Igwapakunta ako sa imong ihahapot na sige na. digdi sa pangaran. What if ngay abogado Juan, ang pangaran ko bigla lang naglaw sa isip ko bigla nakakasupog na pangaran, o kaya halabaon na pangaran. Pwede ko ba yung ribayan? Pwede. Pwede. Actually, it can be a topic of a separate Halimbawa ngayon, ang parang separate episode. Medyo haralawig yan. Kung medyo, yes. Medyo, gusto Sa ko local civil registrar yan. Pwede mo Sa birth siya. certificate mo, pwedeng paribayan. Paribayan mo ang sa imong name mo. pangalan. Kung iyan, nakakakausa ning kasusubgan, Sa ridicule, imo, itong oo. pang tuya-tuya ning ibang tao. Ito bagang makanang self-esteem, pero grabe na ang sa imong itong itong garo inferiority complex baga. So pwede yan. Pwede i-justify na ribayan ang sa imong Ang apelyido. Ay, pangalan. Bako, first name. First name, Ang okay. apelyido, in very rare cases, pwede. Pero pag maribay ka kaya ng apelyido mo, gano'n susuway mo na ang sa imong sa ancestry mo, sa lineage mo. Sa pinagmulan. Itong pinagikanan mo. Pinagikanan. Kaya, mas difficile paribayan ang apelyido. In very, very exceptional and very rare circumstances. So, uturong ko po, segun sa Latin, sagrado po ang pangaran. Sacrum Nomen Ones. Maberta po ang programang Abogado Juan at your service. Ang lala ng mata ko. Wala akong makita. Ang labo ng mga mata mo. Malabo ba ang iyong mata? Nahihirapan ka bang magbasa? Ang solusyon? Mariano Optical. Meron silang computerized and comprehensive eye examination, branded yet affordable frames, full ultraviolet protection in clear lenses, at contact lens center. All day, every day with Zeiss lenses. Mariano Optical, located at the ground floor, Lee Best Building, J. Hernandez Avenue, Naga City, with Ringolado Branch at number 79, Goleta Building, San Juan, Nabua, Camarines Sur, near BDO. You may call Mariano Optical, Naga Branch at 0950-575-4465 or Nabua Branch at 0939-371-7065. Nakahanda si Dr. Marites Mariano Castro at si Dr. Mariel Mariano Castro para tugunan ang inyong pangangailangan. Mariano Optical, serving Bicolano since 1978. Mariano Optical, your vision and eye care specialist. For your hungry tummy, come to McDonald's. Drive through at McDonald's Magsaysay or dine in at McDonald's SM City Naga. McDonald's, love mo, love ko to. Want to be assured that your tires are always roadworthy? JB Hard Tire Supply has what you need. All brand tires and mag wheels, all brand lift kit, bumper, roll bar, and more. They also have Modellite battery. Their services include wheel alignment, change oil, and vulcanizing. Visit JB Hard Tire Supply at Panganiban Drive, Naga City, and Diversion Road, Diet, Camarines Norte, or Kobe Ryan Custom Wheel Center at Win-Win Realty, Rojas Avenue, Naga City. Don't compromise your safety on the road. Get your car checked now by JB Hard Tire Supply and Kobe Ryan Custom Wheel Center. Ang Abogado Juan at your service. Hatod sa Indo ka Northern Quest, Canadian Immigration Services and Filipino-Canadian Immigration Lawyer, Attorney Earl Francis Urino Dacara. Super Phoenix LPG, Standard Insurance, and Home Baked by Farah. For your car, home, motorcycle, truck, and other non-life insurance needs, choose Standard Insurance. Standard Insurance is one of the leading non-life insurance companies in the country today, serving the insurance needs of the Filipino for more than 60 years now. Call us at 054-472-4090 or at 472-7891 or at mobile numbers 0917-800-7357 or 0977-720-0920 or visit us at the 4th floor of the DECA Corporate Center, Panganiban Drive, Barangay Tinago, Naga City, or send us a message to our Facebook page, Standard Insurance Naga Branch.
Good news! Phoenix Super LPG is now open for business at the newly constructed market stalls along Calawag San Felipe Road near Karangahan and Clupa. Tatak Super! Tatak Phoenix! Managed by Gasmate Factor Corporation. Abogado Juan at your service. Question ngunyan na Sabado. Iniyo hali Abogado Juan, hali po iniyo kay Mr. Mando Kingking Tabayag. So, ang sa iyang question, Abogado Juan, suggestion ko po next topic nito about sa chismis. Ngunyan, ang chismis po, kung ini po iguang kaso, ang pagchichismis. Termina, siring kan piglinaw ta kasbago, di talaga pwedeng rautan ang sarong taho. At balik kita duman sa tuyang Latin maxim, sacrum nomen ones. One's name is sacred, sagrado. Ang ngaran ka tao na nakatakot nga ni sa identity, sa pagkatao niya, na sa iya man na iingatan, puon kan pagkamundag niya hanggang nagdakula siya, nagurang siya, talagang ang pangaran niya sagrado. Kaya dapat protehido yan kan lay. Sa Revised Penal Code, ang siring na mga krimen itong na discuss na nakasubago, ini nga ning pigaapod na mga crimes against honor. Hinhuli ta pig memenos ang pagkatao sa paagi kang spoken words, pangraraot, pang chismis, passing on information to others. So, di sa mga kasong ini nga ning oral defamation, ini yung pigapod na mga incriminatory machinations. Ang oral defamation po, or slander, yan po yan sa Article 358 kan Revised Penal Code. Ito man pong incriminatory machinations, dua po yan. Itong saro, yan po sa Article 363 of the Revised Penal Code, itong incriminating, imputing a crime, incriminating a crime upon or against a particular person, or incriminating an innocent person. So, klarado, di po sa provision na ini, kang Revised Penal Code, pigtatawan mo ning daing datang pagkatao sa paagi ning pagsahot ning krimen sa sarong inosenteng tao. So iyo po yan ang mga elements kaya. Kaya po ang inosente, ang sarong tao, tapos pigsasahutan mo siya na kagibo ning sarong krimen. Ay pargada niyan, ay drug addict yan, ay drug pusher yan, rapist yan, kung ano-ano pang mga sahot na mayo maning katotohan. So, iyan ang pigapod na incriminating an innocent person under Article 363 of the Revised Penal Code. Ito ba saro, itong intriguing against honor, saro man siyang incriminatory machination, yaan po iyan nakapalaman sa Article 364 of the Revised Penal Code. So, di man po sa intriguing against honor, pigi-intriga mo, kaya nga ni intriguing. Di mo aram kung sa inhali ang informasyon, unverified ang source, unknown ang source, kung sa inhali ang informasyon, tapos masabi ka, barita ko ngaya, ining taong ini. So, pigpapatubod mo na ang ibang tao na totoo ang pigsasabi mo, pero ang katuyuhan mo, rautan itong taong ito. Baga siguraduhon ka na duman sa information. Dawa, day man verified. Tapos, ang apod kayan,
igwang trickery na pigaapod. Kaya nga ni intriguing, nang-iintriga baga. Intriga. Garo may pag-apod kaya may trickery or secret scheme. Ito bagang garo pa hing ano. Barita ko ngayon. Kasi sa intention niya. Oo. Barita ko ngayon. Ang action baga sa chismis, barita ko ngayon. Barita ako ngayon. Hindi nga si Ate May. Ano yan? Gabi ngayon. May sugon ngayon, maray. Sobrang ngayon mga nang api ngayon, mga araw kaya. May inano ngayon nakatabang, may tig-anuhan ngayon yan, alipusta ngayon, may tig-maltrato ngayon. Tig-maltrato. Oo, correct. So, they verified ang source, tapos bigi-intriga mo, pasikreto, hanggang nagpaparalakop na ang apod kayan, intriguing against honor, under Article 364. So, ang kaibahan kani, dito sa 363, itong imputation of a crime against an innocent person, krimen ang pigaano mo, pig sa sahot. Tapos, siguradong mayo man talagang sala itong taong ito. So, iyan ang kaibahan kayan. Oo. Halimbawa ngaya, abogado Juan, may sitwasyon. For example ngaya, sabihon ta ng abogado ngaya sinda pareho. Urulay sa community. Tapos ito ngayon, kabistado nindang abogado, di ngayon nagana sukaso katong sa iyang kliyente, Tapos sabi katong sarong abogado, ay, kung ako ngaya ang kung ako ngaya si nagkapot ngaya kang kaso niya ngaya, gana ko ta ngaya yan. Kung di ngaya, di kung araw pa, nakapasa ngaya yan sa bar. Ganun mga araw kaya ng mga istorya. Okay. Oo, na... Pagsiring kayan tabi, Ate May, na yan, pangraraot na yan. Itong pang may menos na yan, garo, mas maurang ka, mas matibay ka, maluyang klaseng abogado ito. So, na yan, pangraraot na yan. Alagad, kung ang sa iyang statement is merely a statement or an expression of opinion. Kung ako nagkapot kayan, araw ka ni ang pwedeng gibuhon ko, tibaad, day na dismiss ang kaso. Well, that is only a statement of opinion. So, sailing ko, base sa mga desisyones kang Korte Suprema, bako siyang di siya malaog sa arinman sa tulong krimen. Itong oral defamation, itong intriguing against honor, o kaya itong incriminatory incriminating an innocent person. So if it is just a statement of opinion na kung ako ang naghandle kayan, araw ka niya gigibuhon ko, tibaad, day na dismiss, o kaya nanggana ang sarong litigan sa sarong kaso. Kung nang kakantsaw na ngaya siya, kakantsaw na, below the belt na si mga tigtatararam niya. Ay, ibang urulay na yan. Pag siri na kayan ang tataramon, pwedeng maglaog na siya sa pag daiban sigurado, sigurado ang source, pwedeng intriguing against honor yan. Okay. Under Article 364 of the Revised Penal Code. Alagad, pag igwa siyang source, identifiable, kung sa inhali ang impormasyon, na iningaya, daog permi sa kaso, di ngaya nag-aadal sa pag-handle kang mga kliyente, pag-atubang sa korte, guro baga nag-igwa ng arugyan na reputasyon ang sarong abogado, igwang specific source, defamation na yan. Aram mo kaya, sa oral defamation, day nangahulugan na kaipuhan bakong totoo. So, nakalagdig dito sa Article 358 of the Revised Penal Code na even if the imputation of something na ikakaraot ka sa sarong tao is real or imaginary. So, ibig sabihin, dawa siya invento o talagang totoo, mayo kang diretso na pagparapakalat kang impormasyon na yan. Yes. And that will amount to oral defamation or slander
under Article 358 of the Revised Penal Code. Pero kung garo sabi-sabi lang, barita ko ngaya, maluyan ning abogado ini, para padaog ni, di nag-aadal ning kaso, barita ko ngaya, kaya, linga ngaya, di pa nakaugay, kung ano-ano na mga pang tatatsyar, pwede siya maglaog duman sa pigapon na intriguing against honor under Article 363 of the Revised Penal Code. So, nailing mo tabi, Ate May, ang pagkakaiba kan tulong. Correct. So, sa oral defamation or slander, identifiable ang source. Okay. Whether true or not, real or imaginary. Pero ang katuyuhan, maraot ang reputasyon sa sarong tao. O kaya pag tuyaon ang sa iyang kakayahan, ang sa iyang trabaho, o ang sa iyang tibay, Tsaka integridad. may ebidensya, kung recorded niya, sa ginibo niya. Garo-aro niya. Pwede mo ma-validate. So, real siya or imaginary. O kaya, igwang kadinan, real man talaga, pero pigtutuya mo, miminus mo, pwede siya maglaog dyan sa oral defamation or slander. Alagad kung tunggar pa sikreto, may plot. Pahinghing, kumbaga. Tapos, di man verifiable, di pwedeng i-validate kung sinhali ang impormasyon, bako siyang oral defamation. Intriguing against honor. Kumbaga, nang iintriga ka. Tapos, kung imputation of a particular, the commission of a particular crime to an innocent person, bako man siyang oral defamation, bako man siyang intriguing against honor, ang apod kayan is incriminating an innocent person under Article 363 of the Revised Penal Code. So, yan ang pagkakaiba kan tulong. Pero ang katuyuhan, kan tulong krimen na ini, these are all crimes against honor. Ini ang pigaapod na mga krimen na nangraratak sa honor, sa integridad, sa reputasyon kan ibang tao. Sa paagi kang pag-istorya, oral, spoken words, kung ano man ang paagi, napig-explicar ko na nga ni. Tapos, nadadangog kang iba, tapos si iba, magtubod man sa dae, basta nadawag nida, that will already be sufficient evidence of a crime against honor or reputation. So, iyan ang Halimbawa, ngay abogado, Juan, so chismis, ngay pala kita duman. Ano sa chismis? Arin ang duman? Halimbawa, ngay sa chismis, di man totoo. Punishable ba? Arin ba duman ang punishable itong totoo o dai totoo? Well, pag iyan kayong tulo, ang dai totoo, punishable yan. Punishable, okay, okay. Sa intriguing nga, kaya nga intriguing, tabakong totoo. May kasiguraduhan. Di mo nga niarang ko sa inali ang informasyon. Barbarita lang, dawag-dawag mo lang, intriguing against honor yan. Pinapatubod mo na ang iba, na arog kayo ng sarong tawan. Bawa, sa cellphone nga, may nailing na garo katayid ang sarong babae, kasarong lalaki. Alibawa, mamaginigibo. O tapos naglawag sa sarong hotel, yan pala, may meeting lang, magka-org lang sinda. Ay, linga na ngayon, sa picture ngayon, na magkaiba na ng luwa. So, dagaan nang iintriga ka na. That is intriguing against honor. Itong pigrarautan mo na ang reputasyon kang itong babaeng ito. Hindi nga, kabit nga yan. So, may conclusion ka na na daibo man nga ni sigurado. Pero, pasikreto ang sa imong pagsabi. So, bako siya ito bagang garo, pigsasabi mo sa gulping karatubang mo, nag-i-eri naman ka mo, nag-i-restoryan ka mo, bagong araw kaya. Sa intrigue against honor, itong garo pa sikreto, ang sa imong pangraraot. Igong trickery. The element of trickery is an essential element of intriguing against honor under Article 364 of the Revised Penal Code. Ito man, incriminating an innocent person, itong pagsahot sa iya ni sa krimen, na innocent siya. Drug addict siya, drug pusher siya, rapist siya, nanggadan, etc. etc. Nabako man yan totoo. Tapos sa slander
or oral defamation, siring man. Bako man totoo, pero identifiable ang pinagikanan kang impormasyon, or real. True or not, real or imaginary. So, yan ang pagkakaiba. So, oral defamation or slander, pwedeng totoo, pwedeng daing. Pero ang katuyuhan mo, kung totoo yan, iyo man giraray ang rautan itong taong ito na pigpapara pangistorya mo. Ano baga? Ano man pakialam mo? Correct. Mind your own business. Kung totoo man yan, di mo naman pagpara duunan yan. Oo. Taday ka man inaano. Pag ulayan taman abogado Juan si Apo dyan, penalidad. Penalidad. Dahil lang. Ang penalidad kani, actually, ining tulong krimena ini, kang crimes against honor, bako siyang kalangkawi, ano? Sa, ano yan, sa, digdiyo sa, sa ano yan, oral defamation or slander, arresto menor. Okay. Arresto menor. Okay. Tapos sa ano man, sa intriguing against honor, arresto menor man. Ano ang arresto menor? Ang peryodo kaya na pagkakarsil is from 1 to 30 days. So, yan ang pinaka hababang penalidad. It is a light offense. Ano? Pero, itong incriminating an innocent person under Article 363 of the Revised Penal Code, masalangkaw by 1 degree. Arresto mayor. 1 month and 1 day up to 6 months. So, iyan ang penalidad. Masalangkaw itong incriminating an innocent person kumparado duman sa ang penalidad dyan kumparado duman sa intriguing against honor as in slander or oral defamation. So, iyan ang pagkakaiba dyan. Duman sa ano yan, sa ano yan, may ano pa yan, may fine pa yan. May fine pa. Tapos sigapasindang apo dyan, inaapod na apo dyan, community service. Mayo man. Well, to be very exact, ang fine po duman sa incriminating an innocent person, well, may siyang fine. Arresto mayor, masalangkaw siya. Incriminating an innocent person. Pero duman sa intriguing against honor, may fine siya ng 20,000 pesos. Oh. Pero in all cases, since the civil liability, sabihin itong mga danyos, itong moral damages, are impliedly instituted, itong civil liability, pwede pa siya maging liable for other damages. So, iba man itong fine, because fine is in the nature of a penalty under the Revised Penal Code. Itong damages man, mga danyos, aninhuli nga na naraot ka, si pangaran mo, liable pa itong akusado sa moral and exemplary damages, as the case may be. Depende sa kaso. Yeah. Whew! Grabe, medyo nag-iinit na po. Ang sa tuyang ulay-ulay digdiyo, sa tuyang programang Abogado Juan at your service. Abogado Juan, i-remind talang kung igong mga kahaputan ang sa tuyang mga paradahog sa radyo, asin sa mga nagdadalan sa tuya sa Facebook Live. Ang sa tuya pong contact numbers, pwede po nitong i-save. Ini po babanggiton ko, 0929-259-5441. Yan po, smart po yan. Asin po, ang sa tuyang Globe, 0927-431-3899. So, yan po Kasi syempre, pwede sindang magapot man duman sa comment section kan sa to yung mga posts sa Facebook kan Abogado Juan, siriman po sa inbox sa private messages. Binabasa yan for sure ni Abogado Juan. Bigsi bagata talaga yan. Mahigol si Abogado Juan magsaro sa. Dahil ka mo isa-sin zone. Pero sa kabulpian ka nag-aapot, bako man haralabaw na si Bago. Basta, direct to the point na. Ihapot ko kay Abogado Juan. Kung ikaw ba, Abogado Juan, minsan ba sa buhay mo naging curious ka din? Madali lang. Marit pa mag-break kita sa magkapirang Sige, Anton. tabiro mo doon. Hindi po si Abogado Juan at your service.
Ang abogaduhan at your service. Hatod sa Indo ka Northern Quest, Canadian Immigration Services and Filipino-Canadian Immigration Lawyer, Attorney Earl Francis Urino Dacara. Super Phoenix LPG, Standard Insurance, and Home Baked by Farah. For your car, home, motorcycle, truck, and other non-life insurance needs, choose Standard Insurance. Standard Insurance is one of the leading non-life insurance companies in the country today, serving the insurance needs of the Filipino for more than 60 years now. Call us at 054-472-4090 or at 472-7891 or at mobile numbers 0917-800-7357 or 0977-720-0920 or visit us at the 4th floor of the DECA Corporate Center, Panganiban Drive, Barangay Tinago, Naga City, or send us a message to our Facebook page, Standard Insurance Naga Branch. Good news! Phoenix Super LPG is now open for business at the newly constructed market stalls along Calawag San Felipe Road near Karangahan and Clupa. Tatak Super! Tatak Phoenix! Managed by Gasmate Factor Corporation. Want to be assured that your tires are always roadworthy? JB Hard Tire Supply has what you need. All brand tires and mag wheels, all brand lift kit, bumper, roll bar, and more. They also have Modellite battery. Their services include wheel alignment, change oil, and vulcanizing. Visit JB Hard Tire Supply at Panganiban Drive, Naga City, and Diversion Road, Diet, Camarines Norte, or Kobe Ryan Custom Wheel Center at Win-Win Realty, Rojas Avenue, Naga City. Don't compromise your safety on the road. Get your car checked now by JB Hard Tire Supply and Kobe Ryan Custom Wheel Center. Abogado Juan at your service. Okay, padagos po kita sa tuyang programa, Abogado Juan at your service. Salamat po palan sa tuyang pong parahapot si ki Mr. Mando King Tabayag. Lugod na linawang ka sa tuyang explanation since sa pag-differentiate Ate May katong Yes, tulong klaseng crimes against honor. Itong pigapod na slander or oral defamation under Article 358 of the Revised Penal Code. As in, ito pong incriminatory machinations. Ito po bagang under 363. Ito pong incriminating an innocent person. Pero may ako dyan napapasala. Incriminating an innocent person under Article 363. As in po, under 364. Ito pong intriguing against honor. Ano po? Mr. King. Yeah, so salamat po sa imo Sir Mando King Tabayag and igwa pa kitang sarong kahaputan tabi Abogado Juan. Sabi digdiyo. Ate May, paano ngaya kung nag-video tapos pig-post niya sa social media? Syempre, alam mo, social media ko lang nakakahiling. So, kung video yan, buot sabiyon, spoken word, pigtataram. As in, nahihiling ko siya nagtataram. So, dakulao na yung ebidensya yan, laban duman sa nagtataram, kung nangraraot siya, nin pangaran, as in reputasyon, nin ibang tao. So, garuman lang siya itong bako siyang personal, na pigsasabi niya face-to-face sa mga tao, o sa mga tao, kundi sa paagi ng social media, na mas grabe nga na yan. Kaya, under the cybercrime law, mas salangkaw by 1 degree. So kung arresto minor baga ngaya, ang penalidad 1 to 30 days pag intriguing against honor, as in oral defamation or slander, magiging arresto mayor siya. Ibig sabihin, 1 month and 1 day up to 6 months. Depende sa gravity katong pangraraot. Itong mga ginaramit na tataramon, and itong relationship duman sa taong pigrarautan, itong closeness or itong
mayo baga gayong relationship o iyan mga factors na yan will come into play. Kung malangkaw o dae within a particular penalty. Tayo kay mga periods ang penalty, divided by 3 yan. First, second, and third. So, kung incriminating an innocent person from arresto mayor, magiging prison correctional. But sabihin from 1 month and 1 day up to 6 months, magiging 6 months and 1 day up to 6 years. 6 years. So, iyan po ang na magiging epekto kayan kung itong oral defamation, itong intriguing against honor, as in po itong incriminating an innocent person, pinaagi po sa video. social media. Yan. Ano po? Kaya sinasabi ta, Masalangkaw po ang penalidad, ninhuli ta, mas gulpi ang nakakahiling. Saka madaliun nakakadalan. isa-save, tapos may ebidensya ka na. Share, Yes, Gulpi correct. sa Oo. paagi para gulpi ang mga taong makaaram kang pangraraot sa sarong tao. Saka may mga taong di ipanagid nararaya, di isang aware na pwede ka kayang ireklamo, pwede ka kasuhan kaya yan. Diba? Kaya mag-iingat itong mga nasa social media, nagpo-post, nagigiban ng mga videos na pangraraot. What if, Abogado Juan, picture naman nga? Okay. Picture. Kung bako siyang video, but sabihin, bako siyang spoken word, bako siyang oral, verbal na sinasabi, sa paagikan social media, picture lang, pero nang raraot, tapos, okay, mga, text, mga sentences, phrases, na pangraraot, di siya pwedeng maging imputing against honor, oral nga ni, di man siya, imputing or incriminating an innocent person, intriguing against honor, o kaya slander or oral defamation. Tabako na siyang oral. Picture na siya, images, graphics na, siya. o kaya text na or sentences or phrases. So in which case, magiging written words or images na siya. So bako na siyang oral. So magiging libel na siya. So under the cybercrime law, magiging cyber libel siya. Libel na siya. Na mas halangkaw ang penalidad compared to ordinary libel under the revised penal code. Si picture yan or itong pig-post na sentence ngayon. Tapos nagreklamo di man nga totoo because pig nagreklamong libel sa imo duman na malaog yan. Eyo, mas halangkaw pati ang penalidad. Mas grabe ang impact kung sa social media. May share, may like, may kung ano-ano pa. Screenshot, di mo aram, pigpapasa-pasa na pala. Paano kung halimbawa, tig-delete ko na si post ko? Well, daw pig-delete mo yan, pwede mang giraray patunayan sa korte yan. Pag na-screenshot mo, tapos at the time na pig-screenshot mo siya, nagdumang ka mismo sa website niya, sa page niya o sa account niya, tapos pigkuha mo itong URL. That way, matitrace mo kung si Isay, ito may sadiri kang account or page na yan. URL. O yan. Sige. Ayun ha. Kaya, syempre, diba? Okay. Paano halimbawa, Abogado Juan, pag ano ang process niya? Duman kita sa halimbawa, ordinaryong mamamayan, pag sa hiling niya, nabalgar ngayon sa iyang... Ordinaryong mamamanwaan. Namamanwaan. Na gusto ko ngayang ireklamo ngayon si Arog kanita, pig-post niya ngayon ako sa Facebook, di man nga totoo. Okay, sagot pangraraot. Pangraraot. Ano po ang... raot ang sakay na ano po ang sa iyang digibuhon? Okay. Sa ano man na kaso kaya, importante ang ebidensya. So, if it is an ordinary oral defamation or slander, ito mga oral baga na tokarta, the whole hour, ngunyan, kay Puan, may ebidensya, may testigo na nakadangog na pigtara mo ito o pigsabihan mo. Otherwise, they magiging public because one of the major elements of the 3 crimes against honor
is that it is a public announcement or it is an oral statement heard by other people. So, ang mapatotoo na public ito is the testimony of the person or persons who heard or saw you say a particular defamatory or derogatory statement to blemish the honor, integrity, and reputation of another person. So, yan ang kaipuan ng ebidensya mo. Ebidensya, okay. Itong third person. Pero kung sa sa social media, kaipuan mo ning ebidensya na Na-post niya talaga to. nahiling kang ibang tao. So dawa tanggalon mo yan, i-delete mo yan. Kung na-screenshot yan, tapos na-identify itong URL, katong may sa dire kang account or page, o kaya itong nagko-comment na identify mo man, na nalaog mo itong tapi ba mo man bagang itap itong mismong account niya para makuha itong URL. And kung nakuha mo na yan, ikaw ka na ebidensya ka yan, saro sa mga requirements mo niyan under the electronic evidence law is for this pieces of electronic evidence to be authenticated by an expert government authority. And sa kaso ta digdiyo sa Pilipinas, igwa ang police ay itong anti-cybercrime unit. Digdi sa Bicol, yaw niya sa regional office. Sa Legazpi, sa Camp Simeon Ola, the regional anti-cybercrime unit 5. So, duman mo ipapa-authenticate na itong mga naresibo mong text messages ba nga o itong mga itong Facebook posts na nabasa mo, nahiling mo, na talagang di siya edited, di siya pigribayan, unexpurgated, but sabihin, in their original Day na hero. Oo. Halimbawa, Na Photoshop, correct, etc. correct. Kasi ngunyan, sa technology ta, pwede nang Pwede mabago Kasi diba, di man talaga sa tayo nahal itong sabi ko nga ni, di man ngaya ako chismosa, curious lang ngaya ako. Pero itong, tigpapakalat mo na nararaot na sa iyang puri, sa iyang karakter. It's not right. Character assassination. Correct. Diba? Di po yan dapat itolerar. In fact, ang dapat tandaan ta, we should mind our own business. Gulpi ba kinang sa diri man ang problema, mga personal ta problema. Tano ta pagparaatuman mo o pagparaatuman ta ang iba. Nagsisinyal na si Director na ni managitang time. Sabi ko, dapat pero bago kita siguro mag-wrap up later, after another break, i-announce naman itong request ni Papa Miko na igwa siyang pa-contest. Ngunya na December, itong parole making contest. Pwede magbali po ang mga barangay councils, SK councils, and other qualified organizations sa mga barangay didi po sa syudad nin Naga, whether religious or non-religious. Fraternities, sororities, siniba pa. So, bali na po kamo. Tahal lang ko po ang premyo. Ang first prize, 300,000 pesos. And second prize, Ate May, 200,000. Wow. And third prize, 100,000. And you'll not go empty-handed. May consolation. Ninhuli ta, gabos na mabali digdi, win or lose, ay itong lose palan will receive consolation prize in the amount of 30,000 pesos. So, barali na po kamo sa parole making contest, courtesy of Papa Miko and his group. And of course, Merry Christmas and Happy New Year to one and all. Maberta po kita sa programang Abogado Juan at your service. Ang lala ng mata ko. Wala akong makita. Ang labo ng mga mata mo. Malabo ba ang iyong mata? Nahihirapan ka bang magbasa? Ang solusyon?
Mariano Optical. Meron silang computerized and comprehensive eye examination. Branded yet affordable frames. Full ultraviolet protection in clear lenses. At Contact Lens Center. All day, every day with Zeiss lenses. Mariano Optical. Located at the ground floor, Lee Best Building, J. Hernandez Avenue, Naga City. With Rinconado Branch at number 79, Goleta Building, San Juan, Nabua, Camarines Sur, near BDO. You may call Mariano Optical, Naga Branch at 0950-575-4465 or Nabua Branch at 0939-371-7065. Nakahanda si Dr. Marites Mariano Castro at si Dr. Mariel Mariano Castro para tugunan ang inyong pangangailangan. Mariano Optical, serving Bicolano since 1978. Mariano Optical, your vision and eye care specialist. For your hungry tummy, come to McDonald's. Drive through at McDonald's Magsaysay or dine in at McDonald's SM City Naga. McDonald's, love mo, love ko to. Want to be assured that your tires are always roadworthy? JB Hard Tire Supply has what you need. All brand tires and mag wheels. All brand lift kit, bumper, roll bar, and more. They also have Modellite battery. Their services include wheel alignment, change oil, and vulcanizing. Visit JB Hard Tire Supply at Panganiban Drive, Naga City, and Diversion Road, Diet, Camarines Norte, or Kobe Ryan Custom Wheel Center at Win-Win Realty, Rojas Avenue, Naga City. Don't compromise your safety on the road. Get your car checked now by JB Hard Tire Supply and Kobe Ryan Custom Wheel Center. Abogado Juan at your service. Patapos na naman po ang satuyang programang Abogado Juan at your service. Bilang sarong abogado, obligasyon ko po na protehan ka mo. Basta, sa tama sa nakita. Tama-tama, ang sala. Ini po si Abogado Juan Ini man po si Ate May Limaano. sa programang Abogado Juan at your service.